menseng mwahu koarusie. Mwohn ei pahn doula, I men wia atail kaping kalahngan kihong Koht ni menseng en kapwung rahnwet, pwehki sapwellime kalahngan oh limpoak pohn emenemen atail mour, me iang pil konehdi nan marain rahnwet, iang konehdi lingan en rahnwet. Dahme weather me pahn kihong kitail kapingahkihong Koht mehkoaros. Hallelujah. Glory to Jesus. Ei sawas pahn kohsang nan Psalms chapter 27, verse 1. Rahnwet I men koasoia duwen kesempwal en atail ehuong Koht de atail kin tuhwong Koht de omw your personal relationship ong Kauno, me keieu kesempwal. I pahn wadekehng kitail nan Psalms chapter 27, verse 4, me mahsanih, "The one thing I ask of the Lord, the thing I seek most, is to live in the house of the Lord all the days of my life, delighting in the Lord's perfection and meditating in his temple." Hallelujah. I pahn pwurehng kapwurehiong dahme Depit koasoia wasaht. "The one thing I ask of the Lord, the thing is to live in the house of the Lord all the days of my life." En Depit eh kapakap, eh kapikapingahkihong Koht mehkoaros, nin duwen eh koasoia wasaht kesempwal en omw ehuong Koht, kesempwal en eh ehuong Koht. Depit e wia aramas emen me uhdahn kedirepw, e lead aramas kei me uhdahn million, million en aramas me melahn lead irail. Depit anahne wisdom en Koht nan eh mour. Depit anahne guide, anahne sawas sang rehn Koht. Ahpw ma kitail pahn tehk mwahu duwen mouren Depit, kesempwal ong komwi oh ngehi pwehki kaidehn ansou me kingohte me raparapahki Koht de melahn ehuong Koht. Hallelujah. The Bible say that before he came to king, to be a king of Israel, Pwuhk Sarawi mahsanih me kin wie kelekelehpw nan, iei nan sapwtehno apwahpwalih neirail mahn oko. And in those time that he was taking care of those animals, Pwuhk Sarawi mahsanih me kemehla lion oh bear, oh e pil kin ehuong Koht, kokoulihong Koht, kepikepinga Koht. Hallelujah. Nan wasa me aramas sohte kilang, a Koht me kilikilang oh mwahngih. Kesempwal ong kitail atail ehuong Koht. Eri I men pwurehng kataman ong kitail, kakehlaka kitail komwi oh ngehi. How's your relationship ong Koht? How's your prayer time? Ia iren omw wadek mahsen en Koht? Ia iren omw kapakap ansou pwukat? Kesempwal ong kitail pwehki komwi oh ngehi uhdahn kitail anahne ehuong Koht nan atail mour. Uhdahn kitail need the Lord in our life to help us and lead us and guide us nan atail personal life, nan atail peneinei, nan wasahn doadoahk me ke mie. Hallelujah. Nan ministry de nan mwomwohdiso. You and I, we need to be alone with God. Kitail anahne wia atail relationship ong Koht rahn koaros nan atail mour. Ih kesempwal en atail mouren souleng men. Relationship o en uhdahn kehlail oh be strong and strong, getting stronger and stronger every day in our life. Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail me Depit e wia aramas emen me apwahpwalih iei million en aramas. A I men koasoia nin kapwan me e kin pil wia ehuong Koht mwohn te e saikinte kingo. Hallelujah. E kin kelekelehpw apwahpwalih neirail mahn oko. E kin wia kokoul ong Koht, wia kapakap ong Koht. Wadwadek sapwellimen Koht de law. Hallelujah. Meditate day and night. Eri mwo sahte kadehdehiong kitail, Depit pil mahsanih, the one thing I ask of the Lord, one thing I seek most, one thing. Soahng ehute me uhdahn e seek most, me keieu, iei en mihmi nan tehnpasen Koht. Uduhdiahl the presence of God. Kekehn Ngehnin Koht. Audaudki Ngehnin Koht nan ah mour. Feel the presence and feel Holy Spirit ni ah pahn mwekimwekid nan ah mour. Ei relationship me uhdahn pein ih kin kehn nan ah mour. The one thing I seek most is to live in the house of the Lord all the days of my life. Dene soahng ehute me anahne en kin kelekelehpw, en kin ehuong, en kin tuhtuhwong Koht nan tehnpase. Hallelujah. Oh, blessed be the name of the Lord. Delighting in the Lord, perfection, and meditate in the temple of the Lord. Maing ko, kesempwal en atail kin ehuong Koht. Kesempwal en atail kin kapakap, atail kin wadawadek mahsen en Koht. The more I spend time ong Koht, the more I know myself where I stand nan rahn pwukat. I pahn ese ia mwomwen ei pahn kak powehdi iei ngehnin uhwong kan. I pahn ese powehdi pein ngehi. I pahn ese duwen powehdi iei kasongosong kan me kin kohdohng ie. I pahn ese ia mwomwen ei pahn powehdi ngilen aramas. I pahn ese ia mwomwen ei pahn powehdi trials, challenge me pahn kohdohng ie. Why? Pwehki omw ehuong Koht me keieu kesempwalki. Omw ehuong Koht me sewese ieu. Oh, glory to Jesus. Komwi oh ngehi rahn koaros kitail kin tuhtuhwong problem. Komwi oh ngehi kitail pahn tuhtuhwong challenge nan momour. And you and I, we need to be alone with God. Sapwellimen Koht mahsen me pein ih mahsanih wasaht, me Depit koasoia, one thing I ask of the Lord is to live in his presence, in his house. Wasa koaros me ke mih ie, wasa me ke wia omw relationship, that's where God lives. And that's where the relationship, that's where it's important komwi oh ngehi kitail en wia. Ih me kahrehda Pwuhk Sarawi e mahsanih nan Mark chapter 1 verse 35. Mark chapter 1, verse 35. Pwuhk Sarawi mahsanih nin duwen Sises eh kin pil wia ah ehuong Koht. Pwuhk Sarawi mahsanih, before the day break, the next morning, Jesus got up and went out to a isolated place and pray. Oh, hallelujah, Jesus. Glory ong komwi Sahm. Sises e wia sapwellimen Koht seri men. Iei sapwellime iehroso. Sapwellime me uhdahn kesempwal. Hallelujah. Iei God himself me pein ih go out early morning in a isolated place, place de wasa me uhdahn meleilei. Oh Pwuhk Sarawi mahsanih me then that's where he pray. Ih wasa me e kelepwikihdi oh kapakap ong Koht. E kin wia ah ehuong Koht, iei sapwellime iehroso, seri uhdahn kesempwalo. Hallelujah. Ih wasa me e kin kapakap. E kin rapahki wasa me isolated de wasa me uhdahn meleilei oh wia ah ehuong Koht. Maing ko, kesempwal en atail ehu ong Koht pwe ih me pahn ketikihong kitail manaman, power, energy ong mehkoaros me kitail pahn wia throughout the day. Nan atail doadoahk, nan atail ministry, nan atail mwomwohdiso, nan mehkoaros me ke wiewia. Oh, glory to Jesus. Nan mehkoaros me ke wia, you need something to en kihong uhk energy, en kihong uhk kehlail, en kihong uhk kehl en powehdi. Oh komwi oh ngehi, ma ke wia souleng men, ke wia aramas emen me momouriong Koht, iei encouragement, iei kapakap me komwi oh ngehi en kak wia atail time ong Koht, alone with God. Kesempwal ong kitail, maing ko. Ih soahng ehute me Depit koasoia, one thing I ask of the Lord is to seek his presence in his temple and meditate day and night. Hallelujah. Atail ehu ong Koht me pahn kahrehiong uhk omw pahn powehdi kasongosong me pahn kohdohng uhk. Omw ehu ong Koht me ke pahn powehdi omw imwintihti koaros. Omw ehu ong Koht throughout the day, ke pahn powehdi challenge, problem me pahn kohdohng uhk. It doesn't matter soahng koaros me ke medemedewe de dahme kohdohng uhk ansou mwo, de nan rahno, de rahnwet, sohte lipilipil iahd. Ahpw when you have that relationship ong Koht, I men encourage uhk, oh I men pwurehng katamanehng uhk me uhdahn ke pahn ahneki manaman en powehdi, ke pahn ahneki manaman en, duwehte pahn sohte katapeiong uhk. Why? Because you know you have that relationship. Ke mihmi nan omw relationship ong Koht. Ke uhdahn strong in the relationship ong Koht. Hallelujah. The book of Genesis, in the beginning, Koht kin visit Adam, have fellowship with Adam, relationship, conversation ong Adam. A sapwellime nan Mark, hallelujah, nan Mark 1 iretikitik 35, e kadehdehiong kitail me Sises pil kin wia ah ehu ong Koht. E kelehpwla oh kapakap ong Seme. Sises sohte anahne en wia ah relationship. Sises sohte anahne, pwe e wia Koht emen kitail koaros wehwehki. Hallelujah. Ahpw kihong kitail good example ehu, maing ko, pwe kitail en wia atail relationship ong Seme, wia atail relationship ong Pahpa Koht. Oh, raba saprobo konde. Hallelujah, Jesus. Ma kitail pahn taman duwen Meri, iei me rie Marda, pil rie Lasarus. Pwuhk Sarawi mahsanih me ni ansou me Sises visit peneinei wet, hallelujah, soahng ehute me Meri wiawi, he was at Jesus' feet. A ma kitail pahn uhdahn kadehde mwahu, ih pil Meri ohte me pil pwalang alabastero, lehpwoh mwahu, me pil limwihki iei aluweluwen Krais, iei Meri ohte. Pil Meri ohte me pil tangeila ni ansou me Sises ketido pwehn kak kamourada iei Lasarus. Pwuhk Sarawi mahsanih me tangeila, ih pil tangalahng ni aluweluwen Krais oh kelehpwikihdi. E sohte wia complain, e sohte wia mehkot. All she does, tangalahng ni aluweluwen Krais and then worship. Hallelujah. It doesn't matter nan dahme aramas kokoasoiahki Meri. Meri, irail lipwoarkihda, lipwoarehda. Irail nsensuwedkihla. Irail ehu soahngkihda. Hallelujah, nan tehnpesen Saimono. Ni ansou me wia mwo, Sises mwahngih arail mohngiong aramas ko. A e mahsanih, kumwail dehr kediropwe lih menet. Pwe dahme e wia, e pahn kasalehda ehu rahn. Meri sohte katapanki ah relationship o, ah ehu ong Koht me e keieu kesempwalki. Ni ansou me pil Marda melahn, kedirkediropwki, e wie kungkuk, kedirkediropwki pwehki nah kes mihmi nan ihmwo. me lahn tangalahng mwo pil kukuhng, kukiada mwo, pil kodiehda mehkot me pahn kak, ia, me re pahn kak nim. Soahng kei me wia. Ih kilangalahng Meri me lahn kelekelehpw iei at Jesus' feet. Marda kohdo complain ong Sises. Kilang pwe e sohte sewese ie. Anahne sewese pwe udahn kediro, diren mehkot me wia. Sises mahsanih, Marda, ke nohk kediropwkihla soahng tohto. Oh, hallelujah. Glory to Jesus. Maing Koht mahkihong kiht ni aht kin kediropwkihla soahng tohto. A lot of distraction nan aht mour. Se kin manokehla wia aht ehu ong komwi, Maing Koht. Sises mahsanih ong Marda, ke nohk kediropwkihla soahng tohto. A dahme Meri pilada, sohte me kak kihsang. Ih me keieu kesempwal. Oh, glory to Jesus. Keieu, Meri sohte katapanki dahme aramas koasoiahki. Keriau, e sohte pil katapanki kedirop me rieo Marda wiewiahu. Dahme wiawi pwe kesempwalki ehu ong Koht. Hallelujah. Kesiluhwo, ni ansou me Lasarus mehlahu, Pwuhk Sarawi mahsanih me Marda me kohla koasoiong Sises, ngilen complain. A Meri me tangehla ni aluweluwen Krais, and then worship Jesus. Hallelujah. Meri sohte katapanki ma rieo mehla de dah, ahpw wehwehki ma relationship me keieu kesempwal. I men kakehlaka uhk ni menseng en kapw en rahnwet, nan marain rahnwet. Ia iren omw ehu ong Koht? Ia iren ahi ehu ong Koht? Spend ong Koht ni kapakap, ni wadek sapwellime mahsen. A ke pahn kilang difference nan omw mour. Ke pahn kilang Koht e pahn doadoahngki uhk. Ke pahn kilang soahng ehu Koht pahn wia nan omw mour, nan omw ministry, nan omw doadoahk, nan omw peneinei. Ke sohte kak wia mehkot. I mean, Koht sohte kak wia mehkot lao ke pahn wia mehkot. Hallelujah. Nan wasahte pil remind-ong ie nan Sosua 3. Mwohn arail pahn kohla palio Jordan, ni the river of Jordan, arail pahn kak kohla palio. Irail awiawih Koht, Koht mahsanih, Sosua, step out. Ansou me re step out, ni ansou me Koht kauhdi pihlo, the river pil lapo. Hallelujah. Koht sohte kak mwekid lao ke pahn mwekid. Pwuhk Sarawi mahsanih me irail kan te me kin wauneki Koht, Koht pahn pil wauneki irail. Oh, glory to Jesus. Hallelujah. Ma ke men kilang difference, ma ke men kilang nan omw mour, keirda nan omw mour, ehu ong Koht. Ma ke pwangahkier complain, ehu ong Koht. Ma ke pwangahkier distraction, ehu ong Koht. Soahng koarusie me kohdohng nan omw mour, dahme keieu kesempwal ong komwi oh ngehi, omw ehu ong Koht. Because the more you spend with God, the more you learn things in life. Hallelujah, glory to Jesus. Ke pahn solahr ahneki complain, ke pahn solahr ahneki pwunod, ke pahn solahr ahneki dahme ke pahn kang, dahme ke pahn likawih, ke pahn solahr ahneki dahme ke pahn pwainki mwo. Oh, glory to Jesus. Dahme ke pahn pwainki omw pilo, dahme ke pahn pwainki mwo. Ke pahn solahr kediropwki, ke pahn solahr worry about it, ke pahn solahr pwunodki omw wie medemedewe, oh pil kihong uhk soumwahu soahng ko. Pwe pwunod oh stress, ih me kin kihong kitail ahi soumwahu nan atail mour. Eri I men pwurehng katamanong kitail oh kakehlaka kitail, wherever you are, nan wasahn fellowship kan, nan wasahn ministry kan de wasa me kitail mih ie, kalakalohk wiawi ie. Ma ke aramas emen me pil iang men iang doadoahk wet de pilada mour wet, soahng ehute me I men kakehlaka uhk. Be strong and have that relationship ong Koht. Ih wasao me keieu kesempwal. Then you will see the difference nan omw mour, nan omw ministry, nan mehkoaros me ke wia nan wasahn doadoahk. You will see the difference. So seek the Lord, as David say in 27 verse 4 in Psalms. E mahsanih, one thing I ask of the Lord is to seek him in the temple. That's the most thing he's prioritize nan eh mour, iei ong Koht. Pwuhk Sarawi mahsanih, hallelujah. Madiu 6:36, 33, raba shaprabo konde. E mahsanih, rapahki mahs wehin Koht. Seek ye first the kingdom. Hallelujah. Rapahki mahs wehin Koht. E mahsanih ke dehr pwunodki dahme ke pahn kang, dahme ke pahn likawih, soahng teikan ke dehr pwunodki. But seek ye first the kingdom. Everything, soahng koaros me ke anahne, it's in the kingdom. E mihmi nan kingdom en Koht. Likou, mwohni, soahng koarusie, it's in the kingdom of God. Hallelujah. All you have to do, prioritize your prayer time, your reading the word, omw pahn wadawadek mahseno, omw pahn meditate on the word. Ehu ong Koht. Spend with God. And then you will see how you will be strong. Omw pahn uhdahn kehlail, kehl en powehdi pahn mie rehmw. Ke pahn solahr pwunodki dahme aramas pahn koasoia kowe. Ke pahn pil solahr pwunodki soahng teikan me ke pahn wia nan omw doadoahk, nan omw ministry, sohte lipilipil. You will have that joy, that peace. Oh, hallelujah. Rabakondo siprabakonde. Oh, sipromoko momo siprabakanda. Ke pahn uhdahn enjoy the day. Enjoy the rest of your life. Ni ansou me ke pahn ehu ong Koht ansou koaros. You will speak positive, you will think positive. Oh, hallelujah, to others. Oh, thank you, Jesus. Eri me Pwuhk Sarawi mahsanih wasao, seek ye first the kingdom. Now everything we need, it's in the kingdom of God. Soahng koaros mie nan wehin Koht. See, the more you have that relationship ong Koht, you will go from glory to glory and increase from strength to strength. Hallelujah. Kalahngan maing Koht, manaman sarawi limpoak. Komwi en ketin kapaiada sapwellimomwi mahsen oh noumw aramas me wie rongorong. Maing Koht, soahng koarusie me se pahn wia nan marain rahnwet, sen powehdi oh sewesei kiht pwe sen kak ahneki mohngiongen karakarahk oh mohngiongen aktikitik, mohngiongen en ehu ong komwi. Duwehte sapwellimomwi Iehros Sises Krais eh kin ehu ong komwi. Sapwellimomwi ladu iei Depit ehu ong komwi. Meri me se pil koasokoasoia nan Pwuhk Sarawi me soahng ehute me anahne at your feet, to be in your presence, O God. Maing Koht, kalahngan. Komwi ketin bless mehkoaros. Everything we touch, everything we say, everything we step on, you will give us that place. Oh, hallelujah. Give us that place, Almighty God, wherever we step on. Wasa koaros me se pahn kohla ie, teach the word, you will give us that place, Almighty God. I believe you, O God, and I thank you, because that's what you say. Oh, sipromo kokopo saprabakanda. Ma kowe emen me ahneki soumwahu ansou wet, ma kowe emen me ahneki pwunod, ma kowe emen me ahneki medemedewe soahng teikan, I come against that in Jesus' name. And I speak healing nan ni mwaren Kaun Sises nan omw mour ansou wet. Wasa me medek mie, I speak healing right now. Ma ke ahneki pwunod en soahng teikan, I come against that spirit. Every religion spirit, I come against them right now. Ma ke kin pil ahneki witchcraft nan omw mour, I come against that witchcraft spirit to come out in Jesus' name. Ma kowe emen me ahneki soangen mohngiongen religion, Iei religion people me uhwong Sises Krais. Irail uhwongada dahme Krais wiahu. I come against that spirit of religion right now in Jesus' name. En pwediei uhk nan ni mwaren Kaun Sises. Father, thank you. Bless today, bless your people. In Jesus' name I pray. Amen. Hallelujah. Kalahngan en Koht, Koht en ketin kapaikomwihda. Oh mehlel sapwellime mahsen.